te tupua mai e, a te tawhito mai e, a te kāhui o ngā ariki mai e, a Tāwhiwhi ki ngā tūā. Ui, ka takina te mauri, ko te mauri i ahua noa ki runga ki ēnei mātanga, ki runga ki ēnei pūkenga, ki runga ki ēnei wānanga. Ki runga hoki ki ēnei pia, ki runga ki ēnei tauira o Te Wānanga o Aotearoa. Ko te mauri tēnei ka whakapiki, ko te mauri tēnei ka whakakake, ka puta rā te kaupapa o te rā ki te whai ao, ki te ao mārama. Tūturu e Rangi, tūturu e Papa, ka whakamaua kia tīna, tīna, hui e, tāiki e. Tihei mauri ora ki te whai ao, ki te ao mārama. Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei. Tuia te hononga o te ira tangata ki te ira wairua e ko ō tātou mate kua riro i ngā wiki, i ngā marama ka taha. Kua moe rātou i te moenga tē whakaarahia E moe, e moe, e moe. Ko tātou rā tēnei ko te hunga ora, kua whāiti mai nei ki tēnei huihuinga ā tātou i te rā nei, te te iti, te rahi, te tī, te tā, nau mai, haere mai, nau mai, haere mai, nau mai, haere mai. Haere mai rā i runga i te karanga o te rā, e ko te karanga tēnei o Te Wānanga o Aotearoa ki a koutou ki ngā whānau, ki a koutou ki ngā tauira, ki a koutou ngā tini kārangaranga maha kei waenganui i a koutou. Haere mai ki tēnei rā e whakawhiwhia ai koutou te hunga tauira ki ngā tohu I whāia ai e koutou i te tau ka mahue, i ngā tau ka mahue nei. Kua eke rā ki tēnei taumata, ki tēnei rā nui, anei te reo oha, te reo whakamihi o Te Wānanga o Aotearoa e rere atu nei ki a koutou. Tēnā koutou e ngā whānau, koutou i tautoko i ngā tauira i tēnei hīkoi ā rātou. Nā koutou rātou i whakatuara, ā, nā koutou rātou i manaaki, nā koutou rātou i tautoko i roto i tēnei hīkoitanga, me mihi koutou ka tika. Nō reira haere mai tātou katoa i tēnei rā, kia kotahi te whakanuitanga, tēnei ka mihi, tēnei ka mihi, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Te pou, te pou, te tokotoko i whenuku, te tokotoko i wherangi, tukia, tukia. Ko te mumu, ko te awha. Ko te mumu, ko te awha, ko te manihi kai ota, takiri panapana, parau i runga, parau i raro, ka whai tamore i runga, ka whai tamore i raro. Tēnā ko te pou. Tēnā ko te pou, te pou o Rongo, nō Rongo mauri ora ka oa e. Te pou, te pou, te tokotoko i whenuku, te tokotoko i wherangi, tokia, tukia. Ko te mumu, ko te awha. Ko te mumu, ko te awha, ko te mānihi kai ota, takiri panapana, ka rau i runga, ka rau i raro, ka whai tamore i runga, ka whai tamore i raro. Tēnā ko te pou. Tēnā ko te pou, te pou o Rongo, nō Rongo mauri ora ka oa e. E te iwi nau mai haere mai. Ki te puawaitanga o Te Wānanga o Aotearoa ki Tāmaki Makaurau. Mō ngā tauira o te tau 2021. Ko Hone Haunui Rāpana tēnei nō te marae o Waahi Pā and I will be your host for this ceremony. Te Wānanga o Aotearoa firmly believes in celebrating tauira success and achievement. During these times, we move to online graduation ceremonies for the health and well-being of our kaimahi, tauira and families. Before we move into presentations and acknowledge our graduates today, we have a special guest that would like to share a few words with you. E te whānau, it is my pleasure to introduce you all to our kaiwhakatere, our Chief Executive of Te Wānanga o Aotearoa, Nepia Winiata, to formally welcome you. He mihi tēnei ki a koutou, ngā ākonga kua tae atu ki te tihi o te maunga mātauranga. Ka mau te wehi ki a koutou. One of the things I love most about working for Te Wānanga o Aotearoa is our graduation ceremonies, where we get to celebrate your success alongside your whānau and friends, even in a virtual environment like today. We are saddened that we can't celebrate in person, but we are doing whatever we can to contribute to the continued safety of our communities across the motu. Graduation is a special occasion and something you should take immense pride in. You've worked hard and deserve to celebrate your achievement, particularly with the challenges you've faced in the last year. Graduation is also a time to reflect on the work that you have done, acknowledge those who have helped and supported you along the way, and to consider how you will use your skills to build a better future for you, your whānau, and your communities. At Te Wānanga o Aotearoa, we consider the dedication and aroha shown by our kaiako to be a key factor that sets us apart from other education providers, and I acknowledge their work today. Your success is their success. Ka nui te mihi ki tēnā, ki tēnā o koutou. We also believe in our vision of whānau transformation through education, and today you make that vision a reality. Our tauira are at the centre of everything we do, and even though for some of you, your journey with us ends today, you will always be part of Te Wānanga Aotearoa whānau. Your success today will create opportunities for more learning, and I encourage you to embrace those with open arms. We have loved having you study with us and encourage you to consider other learning opportunities that we provide, either for yourself or for others. Help spread the word. Again, I congratulate you on your success and acknowledge the faith you have shown in Te Wānanga o Aotearoa. Ka mutu noa iho aku kōrero mō tēnei wā ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Tēnā koe e te rangatira. Before we commence with presentations, we will cross over to Vanessa Eparaima, Chairperson of the Council, Te Mana Whakahaere, to read the oath for our graduating tauira. Papaki kau ana ngā tai o aroha, rere nei te au o whakamanawa i te moana nui o te ngākau, ki tēnā taiwhanga, ki tēnā kōanga wai, ki a koutou e ngā maunga whakahī, e ngā awa whakatere taniwha, tēnā rā koutou katoa. It is my absolute privilege to acknowledge and welcome you all. to today's unique graduation ceremony and to offer my sincere congratulations to you and your whānau on your graduation from Te Wānanga o Aotearoa. As the chair of Te Mana Whakahaere, I take great pride in each and every one of you and the very real changes many of you have made in your lives. You are the embodiment of our vision of whānau transformation through education and our mission of tauira success. This last year has been challenging for us all, but your success today reflects the resilience you have shown in overcoming obstacles and puts you in good stead to face future challenges and to realise future opportunities. Ka nui te mihi ki a koutou. COVID-19 continues to be a significant issue for us all, and at Te Wānanga Aotearoa, we are regularly reviewing what we do and how we do it to ensure our tauira continue to receive an education rich in mātauranga Māori, whether kanohi ki te kanohi or in an online environment. Today is about you and acknowledging the confidence that you have in yourself and in your ability to design your own future with us in support. We at Te Wānanga Aotearoa feel very privileged to be a part of your journey and to provide you with the skills and experience through education to move forward with greater confidence in your lives. Well done to you all, and again, my warmest congratulations and have a wonderful day. This celebration is yours. It now gives me great pleasure to read the following oath. I te mana kei runga i au mai i te kaunihera, arā, mai i te mana whakahaere o Te Wānanga o Aotearoa me te whakatau a te kaunihera ka tū tēnei ko Vanessa Eparaima, te hemana o te mana whakahaere, ka whakawhiwhi atu i ngā tohu ki ngā tauira kua eke i a rātou ngā paearu o tēnei wānanga. By the authority vested in me by the Council, Te Mana Whakahaere, of Te Wānanga o Aotearoa and by resolution of Council, I, Vanessa Eparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, award the diplomas and certificates dated to those who have satisfied the requirements of this wānanga. Please honour our graduates with your applause. E ngā kaiako, e ngā tauira o te reo rangatira ki te tonga, e mihi ana. We will now present our graduating tauira for the Diploma in Te Pīnakitanga ki te Reo Kairangi. Homai koa he pakipaki mō ngā tauira. We will now present our graduating tauira for te whānautanga o te reo. Kei runga nō atu homai koa te pakipaki. I tēnei wā, we will present our graduating tauira for te hapūtanga o te reo. Please honour our graduates with your applause. At this time, we will now present our graduating tauira for te pūtaketanga o te reo. Please honour our graduates with your applause. E hoa mā, That concludes our presentation for this session. We would like to acknowledge the success of these graduates and the efforts made to achieve tauira success during a year that was heavily impacted by COVID-19. We wish the best in your endeavours. Thank you for joining us today. Mā te wā. Kia tau, ki a tātou katoa, te atawhai o to tātou Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua, me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke āke, āmene.